الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء، أما بعد. Syukur alhamdulillah selalu kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah henti-hentinya memberikan nikmatnya kepada kita semua. Yang lebih-lebih kita syukuri lagi di dalam kesempatan ini, di tempat yang mulia ini, kita masih diberikan kesehatan, keafiatan, sisa umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita dapat menggunakan sisa umur kita di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإذا فرغت فانصب. Apabila kalian, apabila engkau berada di waktu yang luang, di waktu yang kosong, فانصب, maka bawalah beribadah. وخير الفترة طلب العلم والعبادة, dan sepaling baik waktu kosong yaitu dibawa menuntut ilmu dan meamalakan ilmu. Mudahan kita hidup ketuju menuntut ilmu agama. Nah, orang yang hadir majelis ilmu, orang yang ketuju hadir majelis ilmu, insya Allah hatinya selalu digembiraakan Tuhan. Sekalipun banyak masalah, sekalipun banyak utang, jar guru tadi. Ya kah? Sekalipun banyak utang, insya Allah hatinya selalu digembirakan Tuhan. Mudahan berkah kita bermajelis, berkah pian hadir di majelis, mudahan hati kita diberi Tuhan sifat kanaah. Ampun maaf Bu lah, anu jangan hobi, jangan ketuju kita menuruti gaya hidup urang. Nang dituruti siapa guru jar? Gaya hidup sorang. Urang bisi mobil belum tentu kita kawa nukar mobil, ya kah? Jadi munnya kita beisi sifat kanaah, insya Allah hidup tu apa adanya cukup aja. Ada di dalam kitab tafsir, urang dua laki bini. Cuma terbalik, kalau di sini kan nang bini-bini nang rajin ke majelis, ini nang laki. Rajin banar nang laki ni mengaji lawan Nabi di zaman Bani Israel itu. Jadi saking rajinnya nang laki ini menuntut ilmu, ternyata si laki ini diberi keistimewaan oleh Tuhan. Apa? Malaikat Jibril diberi habar lawan Nabi, "Wahai Nabi," ujar malaikat Jibril, "kisahakan lawan murid pian, si Pulan bin si Pulan, nang duduk di belakang besandar di bawah kipas angin sambil mengantuk." Ya, pas banar. Jadi ujar malaikat Jibril, inya mempunyai tiga doa yang apabila inya pakai, doa inya itu mustajab, doa inya itu kabul. Maka kebetulan nang dua laki bini hidup miskin, cuma nang bini kada beisi sifat kanaah, kada sabaran hidup miskin, ya kah? Padahal nang laki ini sudah bukan main rajinnya menuntut ilmu. Nah, tiga doa tadi apabila dipakai ujar malaikat Jibril oleh murid pian tadi, maka inya pasti dikabulakan Tuhan. Kisahakan ai, wahai si Pulan bin si Pulan murid aku, pian beisi doa tiga buting yang apabila pian berdoa pasti doa pian mustajab. Setelah itu pulang ke rumah kisahakan lawan bini. Ding, anu kaka beisi doa ding ai. Apabila kaka berdoa, kabul doa kaka. Tiga buting kaka bisi doa. Mun nang kaya itu jar nang bini, berdoa sugih ai kaya kita. Yalah, sama lawan pian ya Allah lah. Ya kah? Munnya diberi nah doa nang kabul, lun tangguh bisa berdoa sugih kita. Ya kah? Kenapa guru jar? Mudahan kawa bahaji beumrah. Ya kah? Mudahan kawa kita mahajiakan kuitan. Nang gara-gara kita tapi pintar beusaha ini apa ya? Gara-gara kada beduit. Nang gara-gara kita menerima duit caleg tu apa ya? Gara-gara kada beduit. Munnya mobil ampat buah lima buah di hadapan rumah, insya Allah kada menerima duit urang. Mudahan tersinggung. Ya kah? Nah, jadi ujar nang laki kada usah ding ai, kada usah ya kah? Kita biar aja hidup miskin, hidup susah, tapi ibadah tegawi aja, ya kah? Daripada kita banyak harta, terkadang banyak harta meolah kita, mengganggu kita baibadah, ya kah? Jar Nabi kita, qalilun tuaddi syukrah, sedikit harta tapi ikam kawa membawa beribadah, khairun, lebih baik, min katsirin, daripada banyak harta, la tutiquhu, tapi ikam kada kawa membawa harta itu baibadah, ya kah? Umpat betakun, kita ni bagus miskin kah bagus sugih? Bagus sugih. Insya Allah bagus sugih. Ii, ulun gin bagus sugih jua. Ii, munnya miskin ni mauk. Iya kah? Nyaman sugih ja, Guru. Iya. Mudahan ikhlas kita, ya Allah. Nah, jadi nang laki kada mau. Amun nang kaitu, ujar nang bini, sebuting barang, Ka ai. Doa itu pakai gasan ulun, dua butingnya gasan pian. Ujar nang laki, apa permintaan pian? Ujar nang bini, pian berdoa lawan Tuhan ulun supaya ulun nang paling bungas di kampung ini seberataan. Rupanya nang bini tadi yang paling kada bungas. Jadi minta doa lawan laki tadi supaya nang bini nih paling bungas di kampung situ. Nah, merasa laki nih beisi bini kada bungas, iya ai sudah, ayu ha, doaakan nang bini tadi. Ternyata didoaakan lawan nang laki, kayaknya kada mustahil, ya kalo lah. Tuhan meubah manusia jadi warik aja kawa, apalagi meubah nang jadi bungas saja. Didoakan oleh nang laki, sakalinya dasar bujur. Apa? Dasar paling bungas nang bini tadi di kampung situ. Di kampung, cuma mun jadi bawa ke kota. Nah, jadi karena paling bungas di kampung situ, rupanya terdengar habar. Ke mana terdengar habarnya? Ke seorang raja nang zalim. Nah, raja nang zalim ini gawiannya kada kawa mendangar bini urang bungas. Lalu handak aja, lalu kepingin aja, ujar urang Banjar liur baungan kah? Nah, ketika mendangar habar itu, maka meutuslah si raja ini ajudannya. Ujar si raja, "Wahai ajudanku, datangi bebinian nang bungas itu. Hakun kadanya, bawa ke kerajaan, jadi bini aku. Munnya kada mau jadi istriku, bawa paksa." Jadi berangkatlah ajudan raja sampai ke rumah si bebinian nang dua laki bini tadi. Ternyata ketika ditawari, "Ikam maukah umpat raja jadi bininya?" Sakalinya mau. Kenapa? Laki pang miskin, laki pang susah hidup, raja sugih. Nah, kada bersyukur nang bini tadi beisi laki. Nah, akhirnya mau dibawa. Ketika si perempuan ini dibawa, maka sakit hati nang laki. Sakit hati, ditinggalakan bini. Nah, jadi ketika sampai di kerajaan, ketika waktu malam, raja ini handak memagut, handak mamaluk lawan nang bini. Nang si laki ini bepikiran, ujar nang laki, "Aku beisi doa dua buting lagi nang kabul," ya kah? Maka ujar nang laki, "Aku memakai doaku nang kedua, aku berdoa lawan Tuhan, mudahan rupa biniku, wajah biniku dirubah Tuhan jadi warik." Kan supaya raja tadi kada kapingin. Ketika raja handak mamagut, handak mamaluk, ternyata bujur berubah wajah si bini tadi, berubah. Nah, ketika berubah, nah, ujar raja ni siluman, antar aja ke rumah nang laki pulang. Napa diantar, kada jadi bini raja. Nah, akhirnya diantar, nang bini tadi menangis, menyesal. "Ka, ulun minta halal, minta redha, Ka ai. Ulun kada bersyukur jadi bini pian." Ujar nang bini tadi, munnya sampai ke rumah nang laki menyesal. Ujar nang bini, "Ka, pian beisi doa sebuting kalo lagi." Ya kah? Sebuting kalo lagi. Ulun minta lawan pian bulikakan muha ulun, wajah ulun, supaya tabulik nang kaya nang asal, kada nang bungas tadi, kada nang kada bungas. Munnya bungas kita jadi fitnah pulang. Nah, akhirnya didoakan nang laki, ayu ai. Dihabisakan ai doa tadi, nang sebisa sebuting tadi, ya. Gasan apa? Gasan membulikakan rupa bini. Nah, akhirnya berdoa nang laki, akhirnya tebulik doa apa, wajah nang bini tadi nang kaya asal. Nang kita syahid apa ya? Doa nang tiga tadi. Nol. Kada dapat apa-apa nang dua laki bini tadi gara-gara apa? Gara-gara hidup kada bersyukur. Mudahan kita hidup murah rejeki. Ya kah? Mudahan kita parajakian seberataan. 5 menit lagi, Guru. Nah, tadi kita sama-sama mendengarkan manakib kah, cerita orang soleh. Jadi mudah-mudahan berkah kita mendengar manakib orang soleh, mudahan di hati kita ini tambah cinta lawan orang soleh. Ya kah? Sekalipun kita kada orang soleh, sekalipun kita kada orang alim, mudahan hati kita cinta barang lawan orang alim. Ampun, maaf, ulun mama abah kada orang alim. Mama di kampung itu bakabun, abah gawian bahuma. Ini belukuk abah tuh kawa ditulusi lawan tangan. Sakin apa jar urang tuh? Belatat. Tapi waktu ulun halus, pernah ulun lagi halus dibawa abah ziarah ke Rantau. Jadi ke Rantau, ke mana? Ke Gadung, ke Wali Hanur jar urang bahari. Jadi waktu itu ulun kelas 6 SD jar abah. Kalau kada kelas 6, kelas 1 SD, kada ingat ulun. Nah, jadi waktu itu kenanakannya dibaris, dibaris, dibaris. Nah, siapa nang beruntung kenanak nang dibaris tadi itu diludahi sidin. Nah, waktu itu jar di antara kenanak nang diludahi sidin, nang dibaris tuh orang belima, bedua aja nang diludahi sidin. Nah, termasuk ja ulun. Ya, nang pintar bepandir. Gara-gara diludahi wali. Han, urang bahari anu sekalipun sidin kada orang alim, kada orang soleh, cuma anak dibawa ke orang soleh. Jadi ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Tidak akan beruntung orang yang beruntung kecuali inya ketuju bekawan orang yang beruntung. Anjing Ashabul Kahfi aja masuk surga. Gara-gara apa yo? Gara-gara cinta lawan Ashabul Kahfi. Anjing tuh, kita lain anjing lo lah. Ya kah? Unta Nabi Saleh aja masuk surga. Gara-gara apa, Guru, jar? Gara-gara cinta lawan Nabi Saleh, ya kah? Samut Nabi Sulaiman aja masuk surga. Gara-gara apa? Cinta lawan Nabi Sulaiman. Yang jadi pertanyaan, kita lain samut kalo lah? Kita lain unta kalo lah? Mudahan hati kita tambah cinta lawan orang soleh. Nah, itu aja yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudah-mudahan kita seberataan panjang umur, sehat badan, murah rejeki, umrah haji. Yang paling penting jangan ada dosa kita lawan makhluk, jangan ada dosa kita lawan Tuhan. Mudahan husnul khatimah kita seberataan.